Nyob zoo na, nyob zoo rau tag kis no sawv ntxov. Tag kis no ces kuv coj nej mus saib kuv phaub ua neeb peb caug na. Es coj coj kuv mus saib, peb nyob coob coob kawg li os. Ua yog txawm hais ib yam nws xais tsis tau no ces nws hnov nws hais tab hais tsis paub qhov tseeb. Txhob cem os, ua teb tsis hnab los ua tawg tshaj. Me ntxhais, hais tus cov nyab. Los niam Hmoob Thaiv, nej tsis pais hu tus tswb cas tus tswb tsis tuaj. Yog nej tiag los, peb hab nej nws txawv nej mus cas na. Tsis nco qab hu thiab as. Ua tsaug tuaj twb tuaj ntawd as yog. Yog hais tsis yog nej tsis yog ces yuav tuaj tsis. Hais kom paub ces nim no tuaj ces ho tsis tuaj, yog ib tsev neeg no ces tuaj muaj dab tsi noj los noj, tsis muaj los ho tsis txawv tuaj nyob ib chim. Xyov nkawd puas nyob no, nkawd tuaj coj peb sib them thauj dej pem tsev los nws twb tias hnub no nkawd pais tom pas thauj taws no nws puas nyob. Qhov tas, qhov tas twb pom tswb tuaj nyob qhov no, tswb ya tsis nrog lawv ua hauj lwm as, qhov tas tsis pom tswb no. Qhov tas zoo nkaus li twb xab no twb los hais tias kom Xyov kuv pom mus paj nkawd hwb. Kuv tus dab li li koj hais ko. Txaj txaj muag. Txaj txaj muag. Txaj muag. Yog neb tseem txawj los kuv muag ib ces zov kuv tsis nab no ua neeg ntshaw neb, yog neb tseem los kuv muag ib ces zov. Ntxhais, nws yuav los, nws yuav los niam pog. Los kawg qhuav qhuav koj khaub kiag ha. Tag yus nyiag nta pab laj lug ces Xaiv Vam tsis qai tub txog thiab Xaiv Vam muaj nyiaj tshaj, tab yog Xaiv Vam txhob los ua lus, Xaiv Vam txhob poob qab rau ntawd ces Xaiv Vam yeej tag nrho cov dab laug ntawd ib ib no. Thaum nws muab kuv lub qos tuv rau npua noj tag mas thaum ntawd mas nws thiaj nyuaj siab yog nws Xaiv Vam. Ua li nej hais kuv hais nej na, leej niag vam mas tseem nub tsis zoo. Tso nws noob es poob tsis deb hauv paus no nub tsis zoo. Ua yog pom kiag nws twb tias twb tsis ntog nthau ntawm lub paus. Yog Xaiv Vam, ob lub no ces kuv lub twg kuv tsis yeem li os nyab. Ua los ces liam mus li na, tsis yeem li os. Es nws yuav yuav mus, nws mus yuav tshuaj yuav ib lub yog ib ob phav npab nkaus lawm. Cov niag ua kav poom es dawb luaj no ntawm niam dawb neeg tsib thiab niam dawb cov no nkawd muaj ib lub ib xeem tawm. Thaum twg yus tsis yug me nyuam zoo npaum. Thaum twg tsis yug ib yam peb na mas ua. Nej cov tseem hluas nej tsis yug me nyuam kom tag nej mam ua. Peb xav los ntawm xwb zoo xwb lub. Nws niam. Kuv pom lawv rau xov tooj mas kuv xav tias ntshe yuav tug mus ua li them los nyob nruab hlis. Nyab yom, es muaj kua no. Ho lub ncov kua ncov yom. Kuv xav mas tau yeej hnyav. Lawv twb kov lub me ntuj ceev npawv. Yog koj ua kov kuv me, koj kov kuv ua. Tab sis yog tsis muaj lub mis ces mis me me ces cas puab zoo nkauj tag. Nws tsis yeej li tus txiv neej tab sis nws Lam zoo li ntawd. Tsoom kiag lug lug hauv pliaj na. Lawv cov loj loj ntawd ces lawv cov ntub txog pleev a lais thiab pleev nws ces tij lub. Nws muaj nws, a lais nws muaj nws a. Lawv cov pleev a lais kom nruj kom zoo ntawd mas nws muaj nws os. Lub es xub npum ntxuav kom tsw qab nws muaj nws. Nws muaj nws. Ntsia phab piab pib thaij neeg no rau piab. Lawv tias ntsia kom, lawv tias ntsia kom me, kom zoo nkauj. Koj puas da dej los mas koj tsis da as? Zaum lub tog no. Koj twb siv no cov koj paub na, thaum no twg.